Vode čuvaju iznimnu univerzalnu vrijednost Plitvičkih jezera, a to je proces osedravanja kojim nastaju i rastu sedrene barijere. Priču o sedrenim barijerama počinjemo kapljicom vode, koja u obliku kiše ili snijega dospijeva na tlo. U šumama Plitvičkih jezera gornji sloj tla, humus, bogat je ugljikovim dioksidom, kojega voda otapa na svom putu u podzemlje. Na taj se način zakiseljava, pa može otapati kršku podlogu kroz koju prolazi, vapnence i dolomite. Pri tome se obogaćuje solima kalcijevog karbonata. Nakon što voda pronađe svoj put nazad na površinu, dolazi do preokreta u nastaloj ravnoteži. Ugljikov dioksid iz vode odlazi u zrak, a otopljene soli se udružuju u kristaliće kalcijevog karbonata, kalcita, koji se talože stvarajući sedru. Taloženje je intenzivnije na slapovima i brzacima. Za nastanak i rast sedre važna je i prisutnost mahovina, algi i mikroorganizama na mjestima taloženja. Alge i mikroorganizmi koji se nalaze na mahovinama izlučuju organske tvari, pomoću kojih hvataju kristaliće kalcita. Ovako se stvaraju mjesta oko kojih se nastavlja taloženje sedre iz vode i sedrena barijera raste. Živi svijet barijera čine i ličinke kukaca, te drugi beskralježnjaci poput rakušaca i puževa. U donjim dijelovima sedrene barijere zauvijek ostaju zarobljeni dijelovi mahovina, algi i različitih organizama. Na ovaj složeni način nastaje sedrena barijera, živa stijena koja raste, formira i mijenja izgled jezera i slapova.